Kheun Nabi Muhammad juga na saboh doa. Pajan doa nyan nyang geutawar lé Jibril geuyue jok, geuyue peugah beurita lé Allah. Watée Nabi Muhammad ipicrok lé awak Makkah geuplueng u nanggroe Taif. Irhom ngon aneuëk batée. Óh lheueh nyan geujak jok lom lé Jibril. Watée Nabi Muhammad payah geuteubiet teungoh malam u kota Madinah, geupeugah lom lé Jibril. Óh lheueh nyan na padum-padum goe geusah lé Jibril, "Muhammad," watée Nabi teungoh dalam keuadaan meukarat, "meudoa Muhammad, tapeugah bak Allah." Nabi geujaweueb, "Jibril, padum goe ka lôn peugah bak droen, kalau seandainya Allah menerima padaku satu doa, maka doa nyan lôn keubah keu umat lôn, singoh lôn keuneuk lakée di hadapan Allah. Biarkanlah Allah geupeupuih hisab bagi umat lôn, geupeuamphon desya umat lôn, geubiarkan umat lôn tamong dalam syeuruga, bék rhot umat lôn dalam neuraka. Ya Allah, kalau seandainya benar Engkau menerima doaku, ya Allah, yang ada pada permohonan lôn saboh, ya Allah, neupeuseulamat umat lôn. Ya Allah, bék neupeumalée lôn. Ya Allah, bék neupeuhina lôn. Ya Allah, neubri keumuliaan keu lôn. Umat lôn, ya Allah, biarkanlah mereka melalui titian Siratal Mustaqim sampai mereka dalam syurga." Nyoe teungku doa Nabi Muhammad nyang ka geukeubah cukup treb, singoh uroe kiamat, watée ka meusapat teukeudeh mandum, tanyoe akan geumeudoa lé Nabi. Nyang keujeuet, bék lé syedara meutuwah kita mengkhianati Rasulullah. Kaseb aneuk muda, bék lé. Takot-takot Nabi eunteuk hana sayang keu lé geutanyoe baki. Tapi na syarat ureuëng geuteurimong nyang geumeudoa lé Nabi. Nyoe bék ka lôn peugah, lôn peugah mandum. Bék sampai lé droen ka neukira aman. Nabi ka lheueh geubri thée, nyang hana rhoh dalam doa Nabi ureuëng hana seumayang. Nabi kareuna ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Nabi? "Man taraka sholati amidan," barangkasoe mantong nyang keubah seumayang seucara sengaja, maka ureuëng tinggai seumayang nyan, nyang takeubah seumayang galak-galak tanyoe, tanyoe ureuëng han tem seumayang, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Singoh uroe kiamat, Nabi hana geutanggong jaweueb barangkasoe ureuëng nyang hana seumayang. Peue keu inong ataupun agam, ureuëng hana seumayang hana rhoh dalam doa Nabi. Artinya, Nabi tak bertanggung jawab kepada ureuëng nyang hana seumayang. Peue makna? Doa Nabi nyan hana geupeuizin lé Allah keu ureuëng hana seumayang. Pakon hana geupeuizin? Karena dalam aturan nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, di ateueh peurintah Allah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda ureuëng kafé ngon ureuëng Islam bak seumbahyang. Kafé hana seumayang, geubai Nabi. Ureuëng Islam, inong agam na geuseumayang. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, seumbahyang nyoe keuwajiban. Beurani meungatakan dirimu muslim, maka beuranikan dirimu untuk salat. Beurani geutanyoe tapeugah droe hamba Allah, maka beuranikan diri geutanyoe untuk bék lé takeubah seumayang. Beurani kita meungatakan umat Muhammad, maka benarkan dengan perbuatan. Nyan neumat ulôn malam nyoe. Bék sampai payah tameudawa singoh uroe kiamat. Maka